Baik, Bapak Ibu, sebelum memulai acara takziah ta'iwan neme, bilillau silokoreng nyawa madecetta kepada membaca sisurah Al-Fatihah. Takiringengi appalanna baca Fatihata, tapateppangi lokko ri alena tomatoatta almarhumah Hajjah. Ya. Oh, almarhumah Hajjah Tang. Insyaallah mamuare kasi ri lawanna keadaan sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipalowangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole okko passessana kiburu'e. Amin. Ipancaji kiburu'na teman-teman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة حجة الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pakkulingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, mati mani. Cek, cek, cek. Oh iya, baik. Cek. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena tomatoatta almarhumah Hajjah Ibu Tangi, melo maneng yola, Pak Ibu. De meni russengi makkada apa. Kapan, apa penyebabnya, kenroki, itu adalah merupakan rahasia Puang Allah Ta'ala. Intinya makkedai Puang Allah Ta'ala, ko to melo mabbicara amateang, tabukkai Qurangnge. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkedai Puang Allah Ta'ala, semua manusia itu, kata Allah, engka manenna ajjalang batas pura kuwalengngi naseng Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu biasa tapabbasa Ogi itu ajjalengnge, ternyata artinya itu adalah batas. Jadi bahasa Arab itu, Ibu. Biasa je tu kan yang talinga to mate nasona dapi memang tu mi ajjalenna. Baik, tabe. Bahasa Arab itu tapancaji bahasa Ogi. Iya. Artinya apa? Nadapi ni batas pura kupattentuangngi naseng Puang Allah Ta'ala. Batas kematian itu sudah ditentukan oleh Allah. Fa iza jaa ajaluhum. Iya ko nadapi ni iyaro batas amateangnge pura kupattentuangngi naseng Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak ada yang bisa memajukan, kata Allah, de yulle pamajui, de to yulle pamunduru. Iyana alena itu matoatta e, almarhumah Ibu Hajjah. Beliau ini meninggal di umur Bon. Iya. Ibu. Ini lagi umur 100 tahun. Ya? Ini lagi ga? Oh, deto? Alhamdulillah. 100 taung tapi lisu ki pada anak lolo e. Ibissai ki, jambangi alemu, itemi alemu, melo ki. Alhamdulillah. Makanya tella yoko Puang Allah Ta'ala makkeda, alenga kasi umur mabbarakka. Makanya di bacaan Yasin pertama itu, Ibu, di malam nisfu Sya'ban, diminta, dimohon kepada Allah, "Ya Allah, berikan kami umur yang panjang, tapi umur yang kami untuk pakai taat kepadamu, ya Allah." Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi ni ajjala pura kupattentuang ko naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Itulah sehingga kata Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala makkedai, supaya de to bosan, Pak, ya. Naseng to panritata, supaya de to bosan tajengi wettunna iyaro ajjalengnge, amateangnge, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala. Iya. Nalengngi cule-cule Puang Allah Ta'ala. Iya. Aga cule-cule nalengi Puang Allah Ta'ala, tabe. Opa. Opa. Atinroki. Opa. Iya tu baineta itu pahiburan nalengi Puang Allah Ta'ala. Anak hiburan dari Allah. Ini dunia dan isinya adalah hiburan dari Allah. Supaya de'na pirasaiwi tajengi wettunna amatengnge naseng tepanritata. Ayo. Ayo. Oh, Besti. Iya tu lakkaitta Bunda Besti, hiburan nalengi Puang Allah Ta'ala. Anak yang Allah berikan itu adalah hiburan. Atur garhe. Iya tu anak-anak paling sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko elengi cule-culeang, lalu kemudian tapayala ri cule-culeangnge, pasti terriwi ro ana'e. Betul? Makkotoro idi paling sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Anak itu hiburan. Suami itu hiburan. Orang tua itu adalah hiburan. Iya. Nalengi cule-cule Puang Allah Ta'ala supaya de'na pirasaiwi wettunna amatengnge. Makanya begitu Allah ambil mainan itu, Masya Allah, sakitnya luar biasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian, terkadang anak itu lupa makan yang cule-cule. Betul, Ibu? Biasa kan lupai manre ni. Makkotoro idi naseng tauwe, naseng tepanritata. Sementara karena asik ki cule dengan cule-cule nalengi Puang Allah Ta'ala, we, yallupai massempajang. Iya. Yallupai ni makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, sebab kita asik dengan permainan yang Allah berikan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Eh, paggalung, pappisauni jolo galungmu. Tanwir, pappisauni jolo itu. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Iya. Oh, meremo ki? Tasala ini selesai. Apa mulai wanni tabe? Aja kinang kata cerebeangi sempajang. Aja kinang kata cerebeangi sempajang. Artinya apa? Ya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, he, assampajang nako, nadapini wettu. Jangan sampai kita inilah yang termasuk yang dikatakan Allah dalam Al-Quran. Fawailul lil musallin. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, cilaka pagaha tau massempajang. Insya Allah. Pakkolingi, makkedai Puang Allah Ta'ala, Ibu, cilaka pagaha passempajang. Ibu, cilaka passempajang. Passempajang, Pak, Ibu, macilaka naseng Puang Allah Ta'ala. Ya. Ya. Magai, tangkalingan. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an salatihim. Yang celaka, kata Allah, ya, passempajang macilaka, mereka yang lalai dalam salatnya, kata Allah. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo na massempajang. Ibu. Elo-elo na. Nadapi ni wettunna sempajangnge, mabbanni to ko masigie nasalai, dipabajang. Iji to tunna loro lettu to tette tellu. Biasa ki. Mangaku memang ni, biasa ki? Ya, mangaku memang ni. Weh, tabe mundai malam ini, tabe mundai. Aja kinang kata cerebeang sempajang. Aja. Jangan sampai kita termasuk yang dikatakan oleh Allah, "Fawailul lil musallin." Cilaka pagaha passempajang. Massempajangi, tapi macilaka ki naseng Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita lalai dalam sholat. Ayo, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Deh. Biasa ki lalai dalam sholat, unda koloki botting ini, betul? Oh. Iya. Di sinilah perempuan banyak lalai dalam sholatnya. Kenapa? Nanannangi wi skincare. Nanannangi MS Glow-na. Nanannangi wi bulu mata tattongkang. Anti banjir. Iya, ko badai banjir ni. Mabbanni to ko masigi nasawai. De' pabaja. Bubar pi bottingnge. Bubar pi bottingnge, tette 2 meni. Tanggalingai. Ai, de' jana sebagian. Tapi tania to ko Lapalopo. De'. Okon. Ha? Tania to ko Bulu, okko mi pao mega. Ha? Masya Allah. Ditai Bunda di. Ya. Nasaba bubar botting, bubar botting, tette 2 menit. Lettu ya ko bolana setengana 3 nappa massempajang loro. Tette 3 lewat 10 menit, moni radio nasalai. Assara si, tania assarai masiga. Tabe maringarakki. Dek, iya natabawa rewa roh naso, oh, iya, iya. Aja kinang kata cerebeang sempajang, aja kinang kata cerebeang sempajang. Jadi Ustaz, pekko gini carana. Iya. Napuraki je mammode mi. Ya golosiki majenne masola yang kasi badai. Ah, tabe solusina walekki Bunda. Sebelum modeki majenne memang ni. Di? Meloki mettu, tahangi besti. Iya, kasolang-solang jenne ko mettuki. Naciliangi. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Deh, deh, deh. Lo memang naki mala wejenne Bunda. Ih. De na ya Ustaz, berarti ko makko itu ya tu, sellang itu. Najangi to magaya, de na ya magaya. Agaya ki Bunda, agaya ki, agaya ki, agaya ki, agaya ki, agaya ki. Iya. Iya. Agaya ki cuma tabe, millau tulung ae. Jangan sampai magaya ki Bunda, iyaro tagayangnge tau laingnge. Makanya tabe napaguru kita panritata, tabe besti, ya ko yekkolona, yelona nakicammingi, taniakangi makkeda, "Eh, Puang, uniakangi mabbello untuk lakkaikku bawang." Oke sih? Taniakangi ko yelona camming makkeda, "Eh, Puang, uniakangi mabbello untuk lakkaikku bawang." Jadi namu naitaki lakkainna itu, itu namarita. Oke nih. Iya, narta bawa, Rio. Dene siama ballo Bunda de, agayaki. Pokoknya tapacantik-cantik aleta. Puaskan matanya laki-laki. Weh, rahasiana orang ini besti. Rahasiana. Puaskan matanya. Nih, bahagiakan matanya. Iko carana, tapacantik-cantik aleta. Tapi perlu tu ditapahang, Pak. Ya, ko melo cantik beneta, modalakiwi. Leo sekke. Bilang kemana leo, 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 leo. Pangkal to jurang sekke di, de to gaga ko bulu. Pak Besti, de to gaga urang sekke ko bulu. Mila tulung ya kong urang sekke ko bulu, mila tulung aja taparakai. Aja taparakai. Ya, ni pale ses, baik ko tu jembatanna Kariago. Ada api di tengah, sokkang ino. Ya, ya, guna-guna tu urang sekke patare. Bahkan salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur gara-gara kikir terhadap anak dan istri. Pakolingi, Pak. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur, kata baginda Rasulullah, karena dia kikir terhadap anak dan istri. Hei. Oh, Pak. Oh, Pak. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur karena dia kikir terhadap anak dan istri. Tapi engka mai mega matu jurane de, jadi mega. Kenro, kenro. Tapi baik. Biasa ki jokka-jokka ko pengadilan agama, Pak. De nengka? Oh, de nengka. Tapi angka perceraian di pengadilan agama, Pak, banyak terjadi itu gara-gara apa, Pak? Lo lagi jokka-jokka, Pak. Engkana dokter. Maga ki, saya. Melo kawassara. Maga ki, cauna. Engkana kana, tana senang, tana tellu. Mapa nappa nakicau. Ko pengadilan apa ya? Nasamala kira, natappi sadinna lalu bapakna. Bah. Tapi yang saya tidak bisa pikir, tellu ni anakmu, nappa ko sadar. Tabe, Pak, tabe, Pak. Banyak angka perceraian terjadi, Pak, gara-gara urane sekke, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itu lisu, itu lisu, itu lisu. Jadi, aja kinang kata cerai bilang sampajang. Iya ko nadapini wettunna sampajangnge, sampajang, sampajang, sampajang. As-salatu miftahul khair. Iyaro sampajangnge goncinna sininna deceng. Nah, iya tona ko to melo mabbicara sempajang, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, bawaannya sholat itu pasti malas. De, betul. De namakkeda tau sogi, de namakkeda tau kasiasi, de namakkeda tau matanre pangkana, de namakkeda tau dega pangkana. Pokoknya ko to mabbicara sempajang pasti malas. Iya. Makanya terkadang ada satu rumah, Pak, marejjing lakkainna lao sempajang, bainena sisekke. Engka ga makkoro ko bulu? Hah? Engka? Sebaliknya, marejjing bainena tapi lakkainna si kuttu. Engka? Degaga? De, ku mateppa, ku degaga. Marejjing massempajang lakkainna, marejjing massempajang bainena. Weh, anakna si kuttu, engka. Marejjing ambo'na, marejjing indo'na, marejjing anakna. Weh, manittunna si kuttu, engka. Tabe, tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, Bu Nadi. Kalau dalam satu rumah ada satu orang yang tidak sholat, maka itulah yang akan menghambat, menghalangi berkahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan Dia turunkan ke rumah itu. Ah, makanya tabe. Sholat itu mesti iparingerangi pitau. Iya, opa. Opa. Mana tinggal itu? Opa. Makanya taparingerangi ibu e, Pak. Taparingerangi ibu e, Pak. Ya, ko nadapi nattu nasambajangnge. Oh, bimemin, he, mam, sayang. Iya. Opa. Opa. Ternyata panggilan sayang itu, Pak, panggilan mesra terhadap istri itu, Pak, pahala. Sumber pahalanya suami terhadap istrinya, Pak, dalam rumah tangga ketika dia memanggil sayang istrinya. Pamulli saya kata bikin ini, Pak. Eh? Sayang, ce, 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 ce. Jadi aku nadapi nattuna sampajang, ya, sayang, mam. Ayam Max atau ayam crispy? Ayam Ricis. Oh, sayang, tamani tu sampajang, tapi saya itu jama-jama. Kapan dia tidak sholat, Pak? Ancangi. Nih. Tancangi. Apa-apa dia massempajang. Tambai ko tu. Tapi hati-hati ki makkokkoe, Pak, di. Opa. Opa. Tangkalinga mo aja saja, Pak. Hati-hati ki makkokkoe, Pak, idi urane. Tanggal 2 Januari 2026 berlaku kitab undang-undang hukum pidana, Pak. Tapi hati-hati ki. Tentang apa, Ustaz? Tentang suami yang nikah siri dan berpoligami. Apabila istri sah melapor, Pak, dipidana ki, Pak, ancamannya 6 tahun. Woi. Woi. Hati-hati, hati-hati ki makkokkoe, Pak. Makanya tadi, oh, Besti, sekarang negara hadir untuk melindungimu, Besti. Tidak dilarang berpoligami, Pak, tidak. Tidak dilarang nikah siri, Pak, tidak. Tapi harus ada hitam di atas putih dari istri sah. Kapan tidak ada? 6 tahun. Tapi kira-kira tadi, Ibu? Oh, Besti? Kira-kira ko melo botting bapakna, melo maki mattanda tangan? Tangkalinga, Pak. Ini gaga. Magi melo ki? Tangkalinga, Pak. Hati-hati ki makkokkoe, Pak. Berlaku tanggal 2 Januari, Pak, 2026. Makanya tabe, Bunda. Iya ko makalelaing kedona bapak iya ko bolae. Magampang ni makkokkoe be. Udah bani makkeda, sayang. 6 tahun. 6 tahun. Iya, 6 tahun dangi. Melo manre gratis. 6 tahun. Hah? Lapor ya? Oh iya, iya, iya. Ih, kanjana na makkokkoe, Bunda. Iya. Bahkan hukum ini, Bunda, iya ko engka bali bolata curiga ki mita. Ai kira-kira kapang purani kapang kawingi Pak Muhlis e. Wai, contoh ni, contoh ni, Pak Muhlis, contoh, contoh ni, contoh, contoh ni. Ai, mapa tu liangka Pak Muhlis ko nangka bainena ko pao, contoh mi, contoh mi, Pak Muhlis, contoh mi. Ah, iya bali bolana pattanni rona laporo. Pak, ai curiga kami tero. Bali bola ero, kayaknya dia sudah nikah siri. Maka polisi bisa langsung melakukan penyelidikan dan penyidikan, Pak. 6 tahun, Pak Muhlis. Tanpa istri sah, Pak, yang melaporkan, Bunda. Itu, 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 itu. Jadi hati-hati, makkokkoe, Pak. Undang-undang baru. Ya, apa tu biasa? Wih, elo-elo utama ni. Wih, makkokkoe, Pak, hati-hati ki. Ustaz, secara agama saya cocok nih, tapi secara negara tidak berlaku nih, Pak, berlaku nih, hati-hati nih, Pak. Oh, Pak. Hati-hati ki. Buang jauh-jauh niat itu, Pak. Tanpa bela-bela ini, tanpa bela ini. Kecuali melo mattanda tangan baineta, wedding. Iya, pada iya, Pak, ai, kubuang abbean nih, Pak, melo mokkaro biasa, tapi abbean. Ada? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, bawaannya sholat itu harus memang diingatkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, iya ko taparakai mui sempajangnge, makkeda Nabitta, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Insya Allah, iya ko passempajakki, Bunda, insya Allah, paja naki pannannakang. Di? Mana? Hah? Tabe, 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 tabe. Ustaz, apa hubungannya sholat dengan pannannakang? Tabe, tabe, tabe. Magai. Kalian, kalian aja lagi. Ternyata engka tamakkutana, "Ustaz, engka jari bali bolaku, Ustaz, eh. Passempajang." Engka ga? Engka? Ustaz, iyaro bali bolaku, Ustaz, passempajang, kedua, da, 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 da. Oh, iya ko mannanna ina siapa aja? Pada radio Pokah. Iya, radio masola. Itu kan ko bulu di. Kenro yang sasa dese, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Tidakkah sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan munkar? Nah, iyaro mannanna, Ustaz, perbuatan keji. Iya. Inan apalagi tanannaki lakkaitta mesti, oh, no, no, no. De' nawedding maloppo saddatta. Ibu. Dosa loppo. Kenroni pale sana passempajang ya, Ustaz. Atau apa? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mampu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar kalau ampe-ampena kelakuannya, akhlaknya dalam keseharian diambil dari salat. Apa yang diajarkan salat kepada kita? Satu. Iya ko to massempajang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wedding massadda tau ko massempajangi. Wedding massadda tau ko massempajang. Ya? Wedding. Allahu Akbar. Kan massadda itu. Cuma yang dilarang dalam sholat berbicara. De' nawedding tengah bicara ko sempajang. Wedding ga? De' nawedding massempajangi. Allahu Akbar. Ruang rakanni. Oh, yang kan anaknya melo-melo doi. Mama, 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 mau ka balanja. Massempajang. Wah, de' nassempajang. Kenapa? Karena berbicara dalam sholat. Inilah yang diajarkan sholat. Apa yang diajarkan sholat? Menjaga mulut. Tidak dilarang berbicara, tapi berbicaralah yang baik-baik. Oke nih. Jadi iya ko passempajang, Bunda. Iya, tapi berarti banyak lagi mana nasaba. Tapi Ustaz, passempajang mana namopa? Berarti ada yang salah dalam sholat, Bunda. Dek? Ada masalah dalam sholat, kenapa? Belum mampu mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Iya. Tuli nennaki mupi bapak, de' to nengka tanannaki lakkaitta mesti. Oh ya, alhamdulillah. Aja tanannaki bapak, aja. Ustaz, na de' gaga najama, namu de' gaga najama. Mau soleh, mau tidak soleh, yang namanya suami, istri harus taat memuliakan suaminya. Ibu, Ibu, kunci surga istri itu ada sama suami. De nawedding gerra-gerra lakkai besti. Lemah jantungi. Asigai mati. Aja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada beberapa yang diajarkan sholat untuk kita, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi tulis silo dia matian. Iya. Alena almarhumah Ibu Hajjah Tangi. Masya Allah. Tau salama, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah. Mapa tau sengi Ustaz pada kenroke musengi. Masya Allah. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala ya ko to pole Makkah. Tabe. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, pasti alena Ibu Haji pole di Makkah di. Tidak mungkin haji wi butang ko de pernah pole Makkah. Maka rai Nabitta, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Satu surga, yang kedua insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Weh, makanya tabe ro pole Makkah, yang pernah umrah, taparakai itu umrata. Yang pernah berhaji apalagi, taparakai. Pole mana ni Makkah? Hah? Depa. Tapasseleta, Bunda, passeleta. Ni, oba. Oba. Pole mana ni Makkah? De, iyaro de panangkana pole tabe tapasseleta, Pak. Tapasseleta. Ya? Weh, salah paham, tabe, tabe. Beko mina secerang sesuai kagak ada tabe, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tania to megai duit nallo Makkah. Parellu tapaham? Tania to megai duit nallo Makkah. Iyaro tau lo Makkah tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi iyaro tau lo Makkah tau yobbi mi ko Puang Allah Ta'ala namu mega duit. Ya ko depa nobbi ko Puang Allah Ta'ala, biasa mi napabbangga-bangga tau. Betul? Sila surah salat tu, Pak. Angkalingani je mato ya protes mo. Ya, ya, ya. Ah, mewai, mewai, mewai. Nasi kapa de kue ro? Aja ngi. Aja tokedo, aja tokedo. Mabuak itu. Masya Allah. Wallupai ni ceramahku. Karena ya Bapak. Oh iya, iya, iya. Tapassale talong. Iya, menurut ku ngarra, Bunda. Tapassale. Tania to megai duit nallo Makkah, tapi iyaro yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Itulah yang berangkat kata, "Wah, Ustaz, pekkogi ni carana, Ustaz?" Iya, ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala. Ternyata tabe tangkalinga, Pak. Kendo ero nama baru. Coba. Oh iya, tangkalinga. Pekkogi ni carana ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, Ustaz? Napaguruki agamata, napaguruki to panritata. Setiap sujud terakhirta, aja nangka takka ilutta sebelum berdoa kepada Allah. Apa doanya? Allahummarzuqni. Apa lagi? Apa lagi? Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, Allahummarzuqni ziyaratal haramain, setiap sujud terakhirnya, de nawedding mate itu atae sebelum yobbi ko Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Ustaz, na de gaga duit, akan dimampukan oleh Allah. Kalau sudah Allah yang mau, maka Allah yang punya keinginan, kemampuan akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ega tau okko Penrang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de gaga duitna tapi pole Makkah, betul? Mapa nangka, Ustaz? Iwajakangi. Tabe, tabe, tabe. Maka ega tau pole Makkah pada gaga duitna. Apa nangka, Ustaz? Iwajakangi. Barakka'na paddoangenna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haram. Puang, alengnga kasi dalle, Puang. Baru weddikka massiarah di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Istiqamah membaca doa ini, tidak akan meninggal dunia sebelum naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Yaki bawang naki je. Itu yang ande gaga jamo, Ustaz. Kota baca bawang ni. Insya Allah. Itu, itu, itu. Akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Maka iko kota imam masigi, Pak. Pole Mekah, de'ga dui'na. Iya, le lalo mi dui. Iya. Iya, pura to kana bawa Haji Cica. Sibawa ka. Tahun 2023 bulan Januari. Weh, de'ga dui. Jadi, iya ko dui mani, wai de' nako enre Mekah. Alhamdulillah, akkadua na pole anugerah. Anugerah gratis. Masya Allah, sibawa kayak ini. Ibu Haji. Ya, lain meja ko, asal sujud terakhir ko, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahu Akbar. Insya Allah, naobbiki Puang Allah Ta'ala. De' no de. Ya. Yakin saja, Pak Ibu, istiqamah ki. Ustaz, aga iro labbirenna lo Mekah? Kenapa sampai diistimewakan oleh Allah surga dan matinya mati dalam keadaan husnul khatimah? Tapi Pak Ibu, nigi-nigi tau pura massempajang ko Masjid Nabawi Madinah, akka cicamua, mesakkali, atau semacam mesakkali. Satu kali, pisseng. Satu kali melaksanakan sholat di Masjid Nabawi Madinah, massempajang issaki. Iya pa napada appalanna yakko akka 10 ki sebbu massempajang issa okko Bulu, akka 10.000. Oi. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, akka cicamua. Iya pa napada appalanna yakko akka 100.000 massempajang okko Bulu, akka 100.000. Tapi enre gare kalkulator tai. 100.000 dibagi 365 hari. Maka dia akan menghasilkan, Bunda, 273 koma, maka dia matematika bulatkan itu menjadi 274. Aga ero 274, 274 taung massempajang issa to, koe sisa mi okko Makkah napappada appalanna. Nah, akka siaga ki massempajang okko Makkah, akka siaga ki massempajang okko Madinah. Massempajang tahajud ni, massempajang duha ni, massempajang, oh, iya. Namenre memang mi massempajang. Tapi engka ni matoje tau. Menre mi mabbalanja. Itu kapang gaga ku Bulu di. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi tabe-tabe. Alena almarhumah Ibu Hajjah, wah, Masya Allah. Rio paga, rio paga ri lalenna, bahkan alena Ibu Hajjah malam ini luar biasa kebahagiaannya. Malaikat, mapa ja nakuaja taranna jaki buruku? Mapa ja kasi nakuaja loanna jaki buruku, malaikat? Apa kata malaikat? Jitang, appota okko Bulu, napasipulungengngi tau, narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, narampeangngi hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah menerangi, meluaskan kuburanmu. Maka dia alena almarhumah Ibu Haji Tang, weh, terima kasih banyak, Appo. Terima kasih banyak, terima kasih banyak. Alhamdulillah. Makanya tabe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, syukur pagai dia kuto mate, Pak Ibu, nalamuki sara keluarga. Imun. De, Pak, de. Oh, Pak. Magaki. Aku ni rokang, Pak, de. Dia jam 9. Makai. Lanjut. Oh, tambah cedde. Iya, iya, iya. Pak Ibu, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhumah Ibu Hajjah Tang, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan ri wettunna baru-baru ni peccu nyawana alena almarhumah, we. Nasampaikan lokko ri keluargana, cuma de' meni engkalinga, Pak Ibu. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," yakko to makanja mate, naillau lokko ri keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni." Appoku, keluargaku, pasigakina mubawa, pasigakina. Kenapa? Melo'ni iya kuibawa lokko onroanna, nasaba yappitanni nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala okko kiburue. Alhamdulillah. Iya ko tau makan. Sebaliknya, makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau majas, majas sipa. Nabombe bali bolana, Bu. Itu kaka pabombe-bombe apa itu kaka? Alhamdulillah. Oh, tai, tai, Bunda, de. Apa jam tu? Mamparengngerraka, mamparengngerraka, Bunda, mamparengngerraka. Makanya Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga yang mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Terus masih memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk surga, kata baginda Rasulullah, baunya surga saja dia tidak mau. Hei, hei, ini kan kamu be. Kami mana jadi? Tapi mun dai, tapi yang kalau mau pura tewa salah-salah, aku tuh apa boleh? Ya, kalau lisu gimana tuh matasi, katto memang ni bola. Katto memang ni. Oh iya. Iya, ko lisu ki pole matu matasi, katto memang ni bolana. Assalamualaikum. Salam. Iya ko je tu. Iya je, di cica. Contoh mi, contoh mi, contoh mi. Iya tu mi je. Iya je, di cica. Mai ko cica. Terus dampo-dampo ngabesi. Matega maki baja sangat dia. Boleh ki je maringkalinga tasi. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga. Weh, tak. Lisu, lisu, lisu. Weh, mau pada gerada. Bangka tole tu, tau melo ki melo dampo tapi de melo. Engka ga? Kenroi, kenroi. Oh, de tu. Melo ki melo dampo tapi, wah. Nengarra lawi pada gerada tu. Iya ko pura na ki melo mania, melo melo dampo, na dampo yang ki besti, alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala. Oke sih. Oke sih. Jadi leppa memang ni matu di. Bagaimana, Bang? De na sadar. Kada kaleppa memang nak matu langsung iya. Masya Allah. Makkutana ke makkeda niga engka bombe na sedde gaga. Makkeda kaleppa memang nak matu langsung iya. Berarti engka bombemu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Jadi, makkedai Nabitta, "Wa in kana ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate. Tau mega bombena mate. Tau koro-koroa. Pannannakang mate. Ri wettunna purani cabu nyawana ko malakal maut, berteriak orang yang maja sipai. Iya, cuma de' mina yang kalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa teriakannya si mayat? "Ya Allah, aina tazhabu biya? Oh ya nak, oh keluarga aku aja nak mubawakan, aja, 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 aja." Paunru kau kau ya, kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hei, hei, hei. Iya ko tau majasi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, ipakanjaki memang. Iya. Bokongnya untuk menuju kematian itu. Ternyata alhamdulillah hadir datang duduk kita di tempat ini, Pak Ibu. Salah satu bokong untuk menuju kematian. Iya, wedding jaji, Pak Ibu, kehadiran kita di tempat ini, ini yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Apa rangka, Ustaz? Tapi satu, apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Nigi-nigi pajokka ajena di satu tempat, kata baginda Rasulullah, niatna melo ilo matuntu paddisengeng, niatna melo le sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Maka dia Nabitta, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masussa itu maringkalingai ceramah, Pak Ibu. Deh, Ibu. Honesty. Mawatang itu lo maringkalinga takziah. Susah, betul, Pak? Betul, Pak? Iya. Susah itu datang hadir mendengarkan nasihat agama, Pak. Engka lalo tau yuk yoko benena. Oh, Pak, tolong mattasia. Kenro ye di bolana Tamir. Ah, ya lemmo. Jadi itu dapat kuling-kuling Ustaz itu. Dengan aku apa? Ya lemmo itu dapat kuling-kuling itu Ustaz itu. Iya ko tania suruga neraka, peh, lono ko. Makkeda bainena to, lona je, naseng, lona ko, assaleng mokka ko ustaz e. Makkeda bainena, sipoji ko ka. Ustaz mesti jiro. Masya Allah. Assaleng mokka ko ustaz e. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yale moje tu napau ustaz ko matasi. Siddi mi aya'na ko matasi itu ustaz e. Kullu nafsin, siaga memang je pale korang. Aga memang je pale melo ipau. Sodding. De to gaseng sodding. Aduh. Ipakkoli-kolingaki tu lagi namalilu ki. Apalagi ko de, betul? Nah, iya ro agama ipakkoli-koli memang, Pak, mesti ipakkoli-koli. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Oh, Pak. Kenal Nabi Nuh? Kan roki susah. Engka to pura kutanai ko cempa makkeda kenal Firaun, naseng kenal, saya makkeda kau melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun. Nabi Nuh alaihi salam 900 taung maccarama madakwa. 900 taung. Apa isi ceramahna? La ilaha illallah. Hai kaumku, jangan engkau sembah selain Allah. Bajanna si, la ilaha illallah wa la tusyrik billah. Aja mupadua Puang Allah Taala, sompa Puang Allah Taala. Bajanna si, la, 900 taung. 900 taung. 900 taung. Siaga mita maccio, Pak, Ibu? Kurang lebih mi 90 taung. Itu artinya apa? Setiap 10 tahun siddi mi tau maccio lokko Nabi. Ini menunjukkan bahwa mendengarkan nasihat agama itu susah, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko tania hidayah nalengi Puang Allah Taala, namun rumana ki ko bola. Apalagi na to matekko maneng itu, Pak. Ih, apalagi Haji Kannu, ya. Haji ba, alena Puang Haji ta. Haji Kammu. Tau matekko. Wih, belana pole kabu. Tapi nasaba hidayah lengi Puang Allah Taala. Tapi aja tacape alena Puang Haji ta. Botting baru tu. Engka, engka, engka. Engka. Malolo banjir, teh. Aja tapandang enteng. Iya turanewe, 70 taung makanja mopa. Jadi tabe, tulis, tulis. Masya Allah. Jadi ko tania hidayah nalengi Puang Allah Taala, Pak. Mapa namelo ki sessa aleta lo mai. Dari Kaboe ke sini, Pak. Maggalung ki apa mulai lettu arua tu. Budi. Tapi nasaba hidayah nalengi Puang Allah Taala, maringang aja talo koe. Tania muna je iro jalangkote, tania. Jalangkote, mate jalangkote. Hah? Aga yang pale? Panada? Oh, panada. Apa mi bepana itu ko to matasia? Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko degaga panada cantik ma. Iya ko degaga cantik manis reso. Iyaro masoro. Tapi napennang ke perubahan. Ya. Apa yang mesti jamaah? Weh, aja kita pandang enteng, Pak. Insya Allah, iya wenniewe keluarga besarna almarhumah Ibu Hajjatangnge, melo itu massidekkangngi alena beliau. Iya. Apa nangka sesapa sitau sengang ya, weh, itu kau putu purana matu ceramah, purana ki millau doang. Masuni dose. Engka mau kan? Iya, aja tapandang enteng. Aja tapandang enteng. Makanya biasa ke makkoli-koli kupudangngi ro punna sare makkada katabe, iro monrie pale, iya ko melo mopi mattasia, iya ko pura takira-kira 100 tau melo pole, akkibuakki 200. Untuk aga ro 100, tappa bokongi tau rewa. Deh. Pabokongi, pabokongi, pabokongi. Penre tu yoko to na ustaz deh. Tabe, tabe, tabe. Onesi, setiap tanre matu iya tu jalangkote. Yarega panarega. Yarega cantik manis ga? Atau karesoles ga? Setiap tanre matu itu, setiap kita berbuat baik. Mau toki massempajang tangnga benni matu, insya Allah. Biasa maneng ki mau tangnga benni? Bu? Biasa maneng ki mau tangnga benni? Mau toki maga? Hah? Teme? Masya Allah. Weh, hei, hei, weh, wo. Olesi. Iya ko purai matu tanre tu panadae. Engka mopa energina panadae ko lalenna bobuata, motoki massempajang tahajud, diniatkan atau tidak, tetap pato ya palenna lokorina almarhumah Ibu Hajata. Itulah istimewanya bersedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya iyaro matu anu dosa aja muponro laleng ko boleh ya. Passu maneng, passu maneng, passu maneng. Dega guna-gunana tataro. Talengi tau. Lattu ko bolana nanrei anakna. Lattu ko bolana nanrei bainena, nanrei lakkainna. Masya Allah. Nanrei bali bolana. Maka di setiap dia berbuat baik, di setiap itu pula masolo appalanna alqurina almarhum almarhum. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, makkuaniro kapang wale separang-arang Bapak Ibu aja nak makkutana maka ditambai piga tadi. Yang jelas melo nappaja. Intinya tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, ipakanjaki memang ni pangatai pangoloi lo ri Puang Allah Ta'ala. Satu yang saya pesankan Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja lalo kinangka tasalaiwi sempajatta aja. Iya pale ko de mopa tolle jama maneng iro decengnge, asala siddi aja tasalaiwi sempa. Iya. Iya pale ko de mopa tolle salaiwi jama-jama salata, asala siddi aja tasalaiwi sempajang. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, karitutuki, karitutuki, sempajangi, sempajangi. Persoalan diterima atau tidak, tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala. Asal tajamai. Iya. Tajamai mo iye. Insya Allah ya ku tajamai, natuntungi Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oke sih. Iya. Saya kira inilah saya sampaikan, mudah-mudahan insya Allah. Saya Nukman Besti, sekian dan terima kasih. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Hajjah Ibu Tang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha, warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Eh Puang, tadampungi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Ibu Tang ya Allah. Tadampungi kasi dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja ya Allah. Tadampungi kasi dosana bittu makkutoparo maraja, eh Puang. Eh Puang, maega tu kasi pakasiwiang pura napigau almarhumah ri wettunna tu Puang. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna almarhumah, tapalapi-lapi sininna appalanna pakkasiwianna almarhumah, tapancaji paraga-raga tapaloang kasi kiburu'na ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kiburu'ta Puang, tapancaji kasi kiburu'na rawdatun min riyadil jannah ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Eh Puang, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhum ya Allah. Ana appona tu liwe tu kasi batena mappoji lokko ri nenekna. Tapi liwe pi pappojinna Puang, lembani tu ri pammaseta alena almarhumah Hajjah Ibu Tang ya Allah. Talengngi sabbarang keluargana, talaiwi tabalu wija-wijanna ana eppona, tapancaji wija-wijanna ana eppona, wija-wija yang soleh dan solehah, ya Allah. Wija-wija tuli mellau doangengngi indo ambo'na, wija-wija tuli massidekkangngi duae pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.